Dengar bagitu, ju Yusuf pung hati noe sampe sonde bisa tahan lai di dia pung pegawe dong pung muka. Andia ko dia suru dong kaluar. Ju Yusuf manangis makarereu karas-karas, sampe orang Masir dong di luar itu kamar dapa dengar. Ais Yusuf kasi tau tarus-tarang bilang, "Kaka adi dong, beta ni Yusuf." Dengar bagitu, ju dia pung kaka adi dong taku mau mati. "Mari bosong datang deka-deka sini. Beta ni Yusuf, yang tempo hari bosong jual buang pi Masir. Ma bosong jang taku, deng jang bakanjar kasi sala satu deng satu lai. Tuhan Allah sandiri yang bawa beta datang sini lebe dolo, deng pake sang beta ko kasi salamat banya orang. Sakarang musim lapar baru jalan 2 taon, masi ada sisa 5 taon lai. Itu waktu, orang sonde akan bale tana, sonde batanam, deng sonde dapa hasil apa-apa. Tuhan Allah bawa beta lebe dolo dari bosong, ko biar ada dari bosong deng bosong pung ana upu dong yang salamat. Jadi yang batul, bukan bosong pung bekin sampe beta ada di sini. Ma ini Tuhan Allah pung karja. Dia yang bekin sang beta jadi raja pung tangan kanan di Masir. Ju beta jadi kapala urusan di raja pung ruma jabatan. Nah, sakarang bosong pulang capat suda, ko kasi tau beta pung omong sang papa bilang bagini, 'Papa pung ana Yusuf tu masi idop. Dia su jadi orang besar di negri Masir. Dia ju minta papa pi Masir capat-capat. Nanti papa bole tenga di daera Gosen deka deng dia. Papa bisa piara papa pung kambing domba deng sapi dong samua. Dia ju minta ko papa datang deng ana upu, isi ruma, deng dong pung pusaka samua, ko tenga tarus di sana.'" Ais dia palo dia pung ade Benyamin, ko dong dua manangis. Dia ju palo ame dia pung kaka dong, ko dia ciom satu-satu. Ais itu, baru dong mulai baomong deng dia. Ais itu, waktu raja deng dia pung pagawe dong dengar Yusuf pung kaka adi dong ada datang, ju dong samua sanang. Ais ju raja baomong deng Yusuf bilang, "Yusuf e, kasi tau lu pung kaka adi dong, ko dong mua ame padi di dong pung keledai, ko bawa pulang pi Kanaan. Ais suru dong bawa datang lu pung papa deng kelu samua, ko dong pinda di sini suda. Nanti beta kasi dong tana yang paleng bae di Masir, ko dong bisa idop di situ, deng dong makan dari itu tana pung hasil. Ju kasi tau dong, ko dong bawa memang barapa kareta dari sini, ko nanti dong mua ame ana-ana kici deng lu pung papa. Jang pikir itu pusaka yang dong sonde bisa angka bawa, te samua yang paling bae di Masir, nanti dong soa." Ais ju dong jalan pulang pi dong pung papa di Kanaan. Sampe di sana, ju dong kasi tau dong pung papa bilang, "Papa e, papa pung ana Yusuf masi idop. Dia su jadi orang besar ko parenta di Masir." Waktu Yakob dengar, dia sonde parcaya dong pung omong. Ma waktu dong su kasi tau abis Yusuf pung omong, deng dia dapa lia kareta yang Yusuf kirim ko mau mua bawa sang dia pi Masir, baru dia mulai parcaya. Tarus dia omong bilang, "Awi, beta pung ana masi idop. Beta musti pi lia sang dia dolo, baru beta bisa mati deng tanang."